Dziś ten niespełna miesięczny maluch jest rozmiaru myszy, a ze zaszklanej woliery jeszcze trudno go dostrzec, ponieważ przez cały czas przytulony jest do grzbietu swojego ojca. Najmniejsza małpka na świecie po raz pierwszy przyszła na świat w śląskim ogrodzie zoologicznym. Najmniejsza z uwagi na gatunek, ale i rozmiar. Pigmejka karłowata jako dorosły osobnik osiąga wagę niespełna 150 gram. Ich populacja charakteryzowana jest jako populacja malejąca. Przyczyn ich zagrożenia jest wiele, począwszy od wycinki lasów, w których występują, aż po odłapywanie tych małp jako przyszłe zwierzątka domowe. Więc musimy uważać również na taki aspekt naszej działalności. W ogrodach zoologicznych te zwierzęta są spotykane dość często, zdarzają się również ich przychówki. Musimy pamiętać o tym, że każde młode, które przyjdzie na świat w ogrodzie zoologicznym, jest dla nas niezwykle ważne właśnie ze względu na to, że my w ogrodach zoologicznych staramy się je chronić i tworzyć taką żywą bazę genów. Życie w małych, rodzinnych grupach charakteryzuje ten gatunek ssaka. Po narodzinach pigmejskim noworodkiem zajmuje się właśnie ojciec, którego grzbiet małpie dziecię zaczyna opuszczać około 3 miesiąca życia. Matka wyłącznie karmi, a opieka człowieka ogranicza się do karmienia rodziców i doglądania bezpieczeństwa malucha. 3 razy i karmimy ob 8 godzinie rano, to dajemy robaki, potem o 10 mają śniadanie, obiad, można tak powiedzieć, a gdzieś o 14 godzinie mają gumę taką specjalną, nabliżona do przyrodnych umów. Jeszcze nie znamy płci, ale jest to najmniejsza małpka na świecie. Dorosły osobnik waży mniej więcej tyle, co pół kostki masła. 100-130 gram i zazwyczaj rodzą się 2. Mamy jednego malucha, nie jest dużo większy niż kciuk. Jak się urodził, to w ogóle najpierw myśleliśmy, że może jakaś narośl jest na samcu, ale jest to młody. Mruga oczkami, tak patrzy. Świeżo upieczeni rodzice Leon i Leokadia jeszcze chwilę muszą poczekać na oficjalne imię potomstwa, ponieważ opiekunowie płeć będą w stanie określić dopiero wtedy, gdy maluch zejdzie z grzbietu ojca.